Chicos, escuchen. Cuidado. ¡Ey! ¿Quién lanzó esto? No fui. Mira mi maquillaje. Bueno, ¿qué está pasando aquí? Profesor. No es posible que la teacher esté tratando de dar clase y ustedes con su desorden. Lo sentimos, profe. No volverá a pasar. Profe, no nos regañe. Los estaré vigilando. Gracias, profesor. Tranquila, teacher, estaré en el salón de al lado por si me necesita. Bueno, entonces yo entro al salón, ustedes se callan y yo quedo como un héroe delante de la profe. Profe, pero necesitamos algo a cambio. Nada es gratis en la vida, profe. Ya, tendrán un 10 en todos los exámenes conmigo. ¿Me sirve? Chicos, llegó la hora, ya saben. Un placer hacer negocios.